elu Reik. Ilusat päikelisest kevadet. Nagu näha, siis ma olen taas autoroolis ja kiman Nummelasse ja see selleks. Ma tahtsin rääkida siukest asja. Minult on küsitud, et miks ma nagu sotsiaalmeedias nagu jagan neid pilte, miks ma postitan videosi, miks ma vahel teen live videosi. Lihtne vastus minu jaoks on olemas, kuigi see vastus on pikk. Pildid selle jaoks, et teised näeksid, et mina näeksin. Kui paljus inimesi kotib külla minnes vaadata teiste inimeste pildialbumeid? Ausalt öeldes mind küll ei koti, kui ma kellelegi lähen külla, et ma tahaks mind pildialbumeid vaatada. Seega, tehtud pildid jäävad seisma, on ja? Kui sa paned need pildid sotsiaalmeediasse, siis niikuinii neid vaadatakse. Kui keegi vaatab, kui keegi ei vaata, mis sellest halba on? Kõige hullemal juhul sina vaatad neid uuesti. Kui sul on need pildid albumis, sa tõenäoliselt ei vaata neid kunagi enam. No, või siis tõesti leiad kellegi ohvri, kes tuleb külla, et vaatame albumeid. See albumite vaatamine on nii eelmise sajandi jutt, et see, ma ei viitsi sellega küll tegeleda ise, et mingid kuramuse pildialbumeid koostada ja ma ei tea mida. Sellepärast ongi hea alternatiiv on sotsiaalmeedia, on ja? Sa paned pildi üles, inimesed näevad, inimesed saavad hinnata, inimesed saavad kommenteerida, anda oma arvamuse asjast. Teine hea asi on loomulikult see, et kui sa oled ühelt maalt vana, sa saad neid pilte vaadata. Sa saad näha, milline oli elu, kus sa käisid, mis sa tegid. Need on sotsiaalmeedias olemas, need on seal üleval pilve peal. Alles hiljuti juhtus üks siuke väike lugu, et ühel perekonnal põles maja maha. Ja koos selle majaga põles maha siis nagu, põhimõtteliselt kõik. Pildid noorest elust, kõigest lastest, kõik läinud, absoluutselt kõik läinud. Isegi riideid ei ole enam, mida nagu oleks nagu saanud sealt selga säilitada, ma ei tea. Et nagu kõik põles maatasa, aga kui oleks kasutanud sotsiaalmeediat, neid pilvesi, neid 21. sajandi jutte, nii need pildid oleks olnud kõik olemas. Nii palju pildidest. Teine asi on videod. Mina ei tea, kui teie vaatate filmite, videosi, võib-olla tähtsamad sündmused, kui tihti te neid vaatate? Ma ei tea, ma ei oska öelda, mina näiteks ei vaata niisuguseid vanu videosi väga palju. Küll aga sotsiaalmeedias, kui ma näiteks Facebookis libistan ringi ja näen mingisuguseid, ma ei tea, ala eelmise aasta reisipilte või neid videosi, siis ma kogemata juba sõrmjad peale vaatan ja naeran pihku, eks ole. Videodega on sama lugu tegelikult nagu pildidega ja videodega on see parem lugu, et sa näed nagu iseennast, sa näed emotsioone, sa näed ääli, sa ei näe ainult seda tumma pilti. Videod on paremad ja kui nüüd see kõik see lobasin kokku võtta, siis tegelikult kuna on 21. sajand ja 20 aastaga on juhtunud nii palju asju, siis tõenäoliselt ei lähe mööda väga palju aega, kui tulevad siuksed asjad nagu sugupuud, kuhu tõenäoliselt, ma ei tea, astub mängu a la Facebook ja sinu kontod ka peale surma köidetakse nende sugupuudega. See oleks nagu jõle hea lahendusna. Aga see tuleb nagu nii. Konks, miks see on nagu hea? Vaata, mina näiteks tahaks teada, millised olid minu esivanemad, mida nad rääkisid, mis hoiakuga, milline kehakeel neil oli, kas nad ropendasid, kas nad viskasid nalja. Ma tahaks teada nendest rohkem, aga nendest on järgi mustvalged mingisugused pildid kuskil ja tegelikult ega ma ei tea nendest mitte midagi. Ja see on jama, vaata.
omal ajal, kui inimene läks hauda, siis sellega oli lõpp, siis sellega lõppes kõik. Mina ei taha nii. Ma tahan jätta endast jälje, lootes, et minu eluaja jooksul tuleb mingisugune siuke, ma ei tea, a la sugupuu värk, vaata. Et midagi kuidagi minust on võimalik panna kuskile pilve peale hõljuma, et minu tulevased põlvkonnad näeksid seda, kes ma olin, milline sooda ma olin tegelikult. Et näed, teen seda samat videot. Miks? Sellepärast, et ma tahan jätta mingisuguse jälje tulevikule. Võib-olla ma olen kiiksuga ja teistmoodi mõtlev inimene, aga üleüldse, ma ei ole kompleksides inimene. Mul ei ole midagi millegi kellegi eest varjata. Mind ei koti nagu teiste arvamused. Kellele ei meeldi näiteks mu videod on, jumala eest, bensiin ja tikud. Minge aidake ennast isena. Minul ei ole vaja, kuradi, mingisugust, ma ei tea, fännklubit või midagi. Ei, ma ei tee seda teie pärast. Ma teen seda enda pärast. Aga vaadake, muidugi jälgige. Eks see kildu saab ka ju. Kildu peab tegema, kurat, kes siis elu põnevaks teeb, kui mitte ise. Aga nautige elu. Tšau!